Dobre, tak zahubíme našu prevodnú diskusiu. Najprv budeme mať ja zo pár otázok a potom sa môžete pýtať tých, čo len chcete, koho chcete. Dobre? Ja skôr nech predstavia. Čiže ja by som to začal prvou otázočkou, budete mať všetci na iba 20 sekúnd, takže si dobre rozmyslíte, čo poviete, dobre? Predstav kandidátov najskôr. Máte 20 sekúnd na to, aby si každý povedal, že kto ste a prečo kandidujete. Michale, mohol by predstaviť kandidáty, alebo sa predstavíš sami? Teraz sa budú predstavovať. Pripravení? Poprosím. Tak já jsem Filip Primal, mi 21, studuju sportovku a hlavně kandiduju proto, aby se kolegyně rada moc ustanovila, což se nebude problém, a aby bylo nějaká ta komunikace mezi vedením SKM a těma studentama na koleji. Výborně. Michal, připravený? Tak moje meno je Michal Oper, na koleji bývam už 3. rokom. Rok tu pôsobím ako kolejní rada a kandidujem vlastne preto isté, prečo aj minulý, aby som tu trocha zlepšil podmienky a aby som dokúpil nejaké veci. To je dosť všeobecné, ale tak prečítanie si to mohol budeme trochu. Takže moje jméno je Marcel Josef Počaslice, je mi 19 let, studuji fakultu sociálních studií Masarykovy univerzity a vzhledem k politologii to možná napovídá, proč kandiduji. Kandiduji tedy, jak jsem říkal v svém programu, z řady důvodů. Jedním z těch důvodů je, že se mi vůbec nelíbí tedy stávající situace těchto kolejí, například co se týče vybavení, ale Stop! Ahoj, já jsem Kuba Holča, je mi 20, studuju geografii na Přírodovědecké fakultě, bydlím tady už druhý rok na Komárově. Líbí se mi tady, jsou ty nějaké nedočítáky, tak proto jsem druhý rok kandidoval a se to třeba vylepšilo přičinění. Dobre. Dobrá správa, najbližšie otázky už nemáte časové obmedzenie. Takže, aké sú vaše skúsenosti, čo vás kvalifikuje do pozície kolejní rady? Já jsem nikdy nebyl takový nějaký, že bych se někde nějak moc angažoval, ale myslím si, že to, že bych to zkusil vidět, tak nějak prostě pokračoval v tom, co tady zavedla minulá rada, nebo minulé kolejní rady, a pokračoval v tom jejich systému. Já mám žádné zkušenosti s takovou ale chcem takisto pokračovať v tom a takže prostě je zlepšit. Tak já nechci mluvit o těch zkušenostech, moje hlavní zkušenost, kterou mám, je ta, že jsem 3 roky působil jako šéfredaktor studentského časopisu a to samozřejmě je pozice, která obnáší nutnost v podstatě vést ten kolektiv. A ten kolektiv bych řekl, že jak si můžete dohledat i na internetu, tohle naše ústavy, a to jsem byl docela úspěšně ze známého časopisu, pracoval jsme se na 3. místo v republice. A pokud pan tady kolega Ivan, zapomněl jsem příjmení, teď momentálně z recepce tvrdí, že koleje na Komárově budou po rekonstrukci nejlepší, tak chci, aby to tak bylo. Tak ako som hovoril, rok pôsobím v kolejní rade. Keď som nastupoval, tak som mal vlastne podobné dôvody ako tu kolegovia. Chcel som, aby sa tu niečo zmenilo a snažil som sa o to. V podstate náš najväčší úspech ako kolejní rady v podstate je presadenie kolárny, o ktorej sa minulá kolejní rada snažila dlho, nevyšlo im to, nám už konečne
jednokolárnu, bohužiaľ ešte nestojí, ktorý ešte bude musieť dotlačiť, ale bude to tam. Tak já taky žádné jako první zkušenosti nemám takhle s touhle funkcí, ale už jsem chtěl loni kandidovat, ale řekl jsem si, že ještě rok počkáme, že to třeba trošku okoukám, jak to tady chodí, co bude tady potřeba změnit. A tak potom zase už jako trošku něco vím, tak uvidíme, co tady bude změnit s tou aktuální finanční situací po té rekonstrukci. Dobre, ďalšia otázka. Aké sú podľa vás najväčšie nedostatky internátu? Tak bych to viděl na vybavení, jakože takhle celkově nabité a podle nějaké drobné příslušnosti třeba koukám. Podle mě je největší a že sú s tým netolerantní voči sebe, ale aj to, že sa akože veľmi distrahuje na nich. To je najväčší nedostatok. Nie sme spolupráce a sa dobře na Já můžu v podstatě zopakovat kolegy, já už jsem tady nastínil, že mi vadí vybavení, myslím, že je na místě to změnit, to nevybavení, že přijde na 20. století. A kolegyně správně tady zmínila, že prostě jsou tady určité netolerance, když tady přišel se problém s hlukem, tak prostě docházelo k ignoraci toho, že prostě ve 4 hodiny si to tady dělal jasně, já chápu, že studentský život tady nějaký je potřeba udržovat tam nějakých mezí. Takže to je to, co tady kolegyně nastínila, takže tyhle dva přístupy je třeba spojit a kolegyně jsem řešila, pokud budu svým cestou, pokud nebude ignorovat, budu doufat, že teda nebude a pochopitelně další věci jsou třeba to, že to probíhá rekonstrukce. V tuto chvíli nám nebylo nabídnuto, myslím nám ubytovaným, nebyla nabídnuta sleva, přestože by dneska mělo dojít, protože pochopitelně ta kvalita je momentálně snížená tím, že jsme rušení, tak momentálně to probíhá na bloku B, tak teď jsme hodně rušení, teda chodí nám kolem prostě okén s obyčejnými růzkami, tak spát se tam moc nedá a platíme se hlavně jako na jiných kolejích s touto kvalitou, kvalita ubytování bez rekonstrukce. Takže tam je taky třeba trošku zatlačit na to, aby se nám odpovídala té aktuální kvalitě a po dobu rekonstrukce, která se podle mých informací o vedení může protáhnout, no nejspíše protáhne asi až do Vánoc. Tak nedostatkov je tu určite dosť, ale ten najväčší už spomínala Lenka. Ide tu o to, že polovica koleje sa chce baviť a polovica chce spať a študovať. A je problém to, jak sa klopiť. Hlavne preto, že vlastne není žiadny priestor, kde by sme sa mohli baviť. Ako vidíte, napríklad spoločenka nemá žiadne dvere, není nejako otlučnená, takže keď tu budete robiť dlhu, tak to počuť až na vrátniku. Vybaviť sa to dá samozrejme tak, že sa tam dajú nejaké dvere, to budeme musieť presadiť, je to problém, ale Tak já nebudu už tady nic doplňovat těm kolegům, protože ta tolerance mezi těma jednotlivými studentama je určitě problém, ale k tomu vybavení, tak jako chtělo by to změnit, ale pořád to plní svoji funkci a podle mě se nenajdou finance na to změnit jako celý kolej vybavení, ale třeba nějaký problém, co by šel změnit, tak třeba mě vadí hrozně ty díry nad těma dveřma, že zimě tam potom hrozně táhne a je neuvěřitelná zima na těch chodbách. Ako by ste chceli tieto problémy vyriešiť v rámci svojich právomocí? Ako by ste chceli tieto nedostatky zmeniť v rámci vašich právomocí ako potenciálneho budúceho člena kolegia? Tak určitě bych pro to něco udělal, protože jsem se do té kolegy dostal. Určitě by se projednali nějaké nedostatky, co by se mělo řešit a to se nějak řešilo, co je možná nejkratší dobu. A já nevím, jak na to odpovědět. Prostě na koleji studentský život to velice perfektní, ale že všechno změnilo, to je tak
jsou problém řešení možná jsou dvě. Pokud sice tedy já jsem ještě přímo v pozici člena kolejní rady nebyl, to znamená, že ještě do praxi, pokud mi to bude umožněno zjistím, jak hodně svazující ty pravomoci jsou. Jsou tam některé nedostatky, které ten jednací řád kolejní rady má. To znamená, že jedna z možností je pokusit se prosadit větší pravomoci. To je konec konců, co jsem udělal i v rámci toho, už jsem vzpomínal, že jsem vedl ten studentský časopis, tak tam jsem prosadil větší pravomoci jako časopis, tak i pro vedení časopisu. Takže je to jedna z možností, kterou by se dalo podiskutovat v rámci kolejní rady, pokud by to bylo potřeba, tak a ty pravomoci by měly být svazující, tak jestli ty pravomoci jsem pokusit prosadit jejich rozšíření. Tak vyriešenie toho by v podstate nebol problém, keby sa spoločenka nejakým spôsobom zlučnila. Už projekt na to bol minulý rok, riešili sme to v minulom kolení radov, bohužiaľ na to neboli financie. Bolo nám povedané, že to máme predostrieť na najbližšej porade, teraz sa koná približne mesiac. Stretne sa tam kolení rada s vedením SKM a ak budem v kolení rade samozrejme, tak navrhneme opätovné odlučnenie spoločenky, teda nejakú izoláciu podlahy, aby mohli spať ľudia na desine, keď sa to bude nejak oslavovať, a dvere nejak rozlučnené, aby mohli spať všetci ostatní, keď sa to bude nejak oslavovať. Tak podle mě nejdříve se poslední rada byla dohodnout s těmi studenty na nějakých těch akutních problémech, které by byly reálně řešit a potom prostě apelovat neustále na to vedení SKM, aby s tím něco udělalo, protože na první návrh to určitě podle mě neudělá. Už tu padla myšlenka rozšírenia právomocí kolení rady. Viete vymenovať také právomoci na kolení rady? Ty pravomoci jsou předkládat, v podstatě my můžeme v rámci té kolení rady vytvořit ty, co jsem dostal, tak můžou v rámci té kolení rady vytvořit nějaký návrh, usnesení, to předne SKM, to zjistím v podstatě v tuto chvíli může více méně naložit formálního hlediska. My můžeme, členové kolení rady mohou přijímat podněty od studentů, což nevím, jestli je pravomoci, tady to super, určitě je to vždycky kolení rada měla dělat, ale jestli to je pravomoc, tak přijímat podněty určitě se někdo chce. Takže to je takový spíš, že by měla přijímat podněty. A je to dobře, že přijímá podněty. A tam vyskytnost není šel hodně svázané tím, že v podstatě ředitelská může odvolat člena, by to ještě neudělal, ale může odvolat, to znamená, že kolení rada je takový formálně za to, když se to ještě nestalo, formálně za to víceméně samostatný orgán, područí a schůly SKM, které to si zatím nevyužívají, ale mají tu možnost. Dobrá pravomoc jsem nezmínil, to je skutečně dobrá pravomoc, hlavně pro studenty, až ne tolik pro kolení radu, pro ubytované, že kolení rada tam musí být přítomná, když dochází k prohlídkám, nebo když prostě ty zaměstnanci SKM chce navštívit okolí někoho z vás, tak tam to kolení rada musí být. To je taková dobrá pravomoc, za kterou jsem rád, že tam je, to v podstatě starání studentů, proti zvůli SKM. To taky víceméně jedno z málo. Tak já myslím, že nejvíc využívat do pravomocí a zároveň i povinností té kolení rady je, že musí udržovat klid a čistotu, nebo
pořádek na korbách. Což podle těch informací je to přesně několikrát rozdílné. Tak potom ešte takou práva si dosť nezaujímavou právomocou, že kolení rada si môže vyžiadať a má právo aj obdržať dokumenty, ktoré sa nejakým spôsobom týkajú života na koleji od SKMK. A ďalej, ďalšia právomoc, ktorá už nie je tak moc oficiálna, ale to vás asi zaujíma viac. Ak tu nejaký študent robí problémy, SKMK má nejaký problém a chce ho povedzme vyhodiť, tak väčšinou to rieši, teda vždy to rieši kolení radov, teda v podstate kolení rada môže niečo málo hovoriť do toho, či niekoho vyhodiť, alebo či sa musí SKM, študent, spolu s kolení radou nájsť nejaké alternatívne riešenie s tým, čo spravil, či to dá nejaké náhrady. Minulý týždeň sme mali takú zemovú kauzu s palmami v kuchynke, kedy si študenti vyzdobili kuchynku palmovými listami a potom im bolo odkázané, že to majú okamžite upraté. Myslíte si, že študenti by mali právo si vyzdobiť kuchynky ako chcú? Jaká možnost na vyzdobení by tam asi mohla být? Já jsem to sám, byl jsem svědkem, jak se ty palmy přenášely přes recepci, byl z toho celkem jako vytřeštěný. Jako líbilo se mi to, bylo to takové pěkné oživení, jako sám bych to asi taky nějak časem nechal odstranit, protože přece jenom pak z toho bude nějaký peněz nebo něco. A taky to asi dost zavíralo prostoru, ale určitě by bylo aspoň to nějaké základní vyzdobení, to by vůbec nebylo proti. Já si myslím, že málo problém, ale tam sú hodné. Ako, neviem, ako to tam vyzeralo, ale super, že by sa o tie palmy akože pravidelne staral. Ale akože, ak chcete, tak by sme mohli nejak to predstaviť, že by sa to dolilo nejaké vystavenie kuchník, lebo naozaj to, že by som sa cítila troška ako tam. Já jsem si začal jsem kreativity, já jsem ten nápad vytvořil na internetu. Pokud s tím prostě ty dotyční, který tam bydlí, na tom patře souhlasím, ono tam řekněme půl patře, to je takový dole, jsem na našem Google BNH, jsem ještě snad nebyl. Tak pokud s tím ty studenti souhlasí, jak tam bydlí, tak já si myslím, že by to mělo být podpořené a pokud prostě to nějak nesnižuje užitnou hodnotu té kuchyně a nějak to nepoškozuje a dokud to začne hlít, ty palmy nepotřebují důvodově, tak se tomu bránilo. Abych to podpořil, prosím, to určitě. Nesúhlasím s tým, čo už tu bolo povedané. Ak v tej kuchynke nerobíte nejaký podvod do výzdobou, tak rozhodne je lepšie si ju vyzdobiť. Predsa len tu žijeme, tak aby sme sa tu nejak chytili. Ja sa ešte vyjadrím konkrétne k tým palmám, ja som bol jedným, čo tam nosili cez tú recepciu. Na tej kuchynke to bolo celkom pekne upratané. Niektorým z vedenia bohužiaľ prišlo, že to pripomína džunglu, tak sa to muselo odstrániť, teda cirkus pardon. Ja som sa dohodol s pani upratovačkami, že to tam môže ostať. Pýtal som sa jej, dohodol som sa s tým, že keď s tým začne byť problém, že to vyhodíme. Samozrejme, bohužiaľ musel som do školy, keď som sa vrátil, vraj to riešilo vedenie a musel sa to upratať. S tým si nespravíme, palmy už nebudú, ale my to určite. Já osobně s tou výzvou taky nemám problém, dokud to teda nebude vadit těm lidem na tom patře, nebo potom třeba umístěčkám při tam ranním úklidu, protože to se vždycky hodí, že tam někde doklidní. To sa bude teraz na kolegov, ktorí sa vyjadrujú pozitívne voči palmám, že vedenie sa vyjadrilo veľmi striktne voči tým palmám. Myslíte si, že v pozícii kolení rady by si boli schopní takéto veci zmeniť, aj pokiaľ vedenie je striktne proti? Určitě v tom se to pokusil, ale myslím, že kolem se vyjadřilo pozitivně. Keď nebol tak pozitívne návalný, bol pozitívne, že sa si môžu vyzdobiť alebo Já za sebe teda z pozice případného člena kolegyně rady myslím, pokud se rada shodne na tom, že je pro, pokud skutečně o to mají zájem, tak rada je o toho, aby se pokusila takové návrhy, na kterých, obzvlášť na kterých plánuje všeobecná shoda prosadit. Tak ak si hovoril, tak bude SKM striktne proti tomu, aby sme na kuchynke mali palmy. Tak proste máme smolu, ale rozhodne kolení rada sa toto pokusia, kde nejaký veľké hojte, že chceme proste palmy na kuchynkách.
každopádne ako kolejní rada, tak aj keď to nie je priamo právomoc, ale to SKM kolejní rada počúva o niečo viac ako študentov. Naše slovo má teda väčšiu váhu a teda má väčší zmysel pokúsiť sa presadiť s pánmi nákupníka od kolejní rady ako priamo študentov. Tak určitě by bylo nejdřív potřeba zjistit, proč to tomu vedení SKM tak striktně vadí a potom se s nimi pokusit prostě domluvit na tom, že v určitý míře si to prostě vyzdobit těma plánama. Ešte posledná otázka do mňa. Bolo tu alternatíva rozšírenia právomocí kolejní rady. Myslíte si, že by mal kolejní rada právo odvolať študenta z internátu a určiť jeho pobyt a po prípade zrania deliktu? Tak ja bych přímo nedával kolejní rady jako nějaké právo, aby o nás rozhodovala o nějakém budování studentů, to určitě ne. Určitě by se to mělo dojednat s vedením. To je podle mě by kolejní rada neměla by došla do takovou pravomoc, že prostě na někoho ukázala okolo. Prostě projednat to nějak s vedením, předložit třeba nějaké důkazy, proč co toho studenta z té koleje dostat a pak to třeba probrat s vedením. No, pravomoc jako by to bylo. Ja si tiež nemyslím, že by mala kolejná rada právomoc vyhľadiť niekoho spod proste trajania a na to by mali byť ako viacerí sa zhodnú, že treba niekoho vyhľadiť a tak by na to byť nejaký vážny dôvod. Určite kolejná rada nemala by až také právomoci, že niekoho vyhľadiť proste z toho. Takhle nikdo asi nečeká. Já jsem zastánce toho, že prostě, aby ta kolejní rada měla nějaké slovo, tak by tohle pravomocí patřit mělo už zejména proto, ale ne jeden člen kolejní rady. Já bych si neříkal, že tady, jak tam někdo napsaný, ten může zavádět nějakou diktaturu. Kolejní rada je jediným voleným orgánem na koleji. To znamená, je jediným, kdo by měl, a podle mě určitě měl, mít pravomoc studenty v podstatě vyhazovat, pokud to má dojít, protože občas dochází k tomu, že nějaké studenty jsou vyhození. A podle mě kolejní rada spíš než kdo jiný by tu pravomoc měla mít z toho důvodu volená, ale na základě konsenzu v rámci té kolejní rady. Nechci říkat, že bych já sám někoho to rozhodně, ale na základě konsenzu kolejní rady. Ja si myslím, že rozhodne nie. Vy všetci tu máte uzavrenú zmluvu s SKM a iba SKM by mala rozhodovať, teda či vás vyhodí alebo nie. Podľa pravidel, ktoré ste vlastne podpísali s tou zmluvou, s tým, že s kolejní radou konzultuje, čo je podľa mňa super a tak to by to aj malo ostať. Keby sme pridali kolejní rade možnosť niekoho vyhodiť, tak povedzme, že táto kolejní rada, že to zvolí, najbližšia kolejní rada, možno ešte kolejní rada o 5 rokov, tak to bude zrazu odpoveď. Lenže všetci odídu, kolejní rada o 6 rokov bude zvolená z niekoho, kto to ani nechce, ale proste len aby sa zvolila. Potom prídu na to, že môžu vyhazovať študentov. Tak to začnú robiť bordel a vyhodia 4-5 študentov, ktorí nič nerobí. To je zbytočná pravomoc, ktorú kolejní rada nepotrebuje. Já si také myslím, že je to úplně zbytečný, že se to musí projednat vlastně vedením, protože to by si fakt mohli vyhodit u koho chtějí a je tady taky to riziko, že se odejdou lidi a potom třeba na začátku dalšího školního roku zůstane jeden v školní radě a potom budou mít absolutní moc nad tím, kdo bude koho vyhazovat, což potom už může tomu tam stoupnout do hlavy. Pridala sa nám ďalšia kandidátka. Pokiaľ vám to nebude vadiť, tak ja ešte kolegyni zopakujem tie otázky, ktoré boli uvedené. Takže Ja sa ospravedlňujem, tak sa mi nedal preskovať, lebo sa mi pletia, ale trošku neodborné. Až teraz som to nazvala teda. dobre, takže na prvú otázku máš 20 sekúnd. Takže kto si a prečo kandiduješ? Ja som bola Barbara Vesterová, je Natáška a kandidujem preto, lebo sice na jednáku som prvým rokom, ale tak túto Michalo, keď si žije na našej chodbe, asi 2 dní pred voľbami prišla za mnou, že teda je taká možnosť, preto prečo môžem to vyskúšať. Ešte mi čas? Ostatné otázky už budú bez časového obmedzenia. Takže, aké máš skúsenosti a čo ťa kvalifikuje v pozícii kolejní rady? Skúsenosti o kolejní rady som ešte nebola, ako som prvým rokom jednak aj na Liške, aj na Vydráku, ale tak ja to beriem ako celkom, že prečo nejako
tak nakoniec, že Renko vyskúšal, že ho nemám strašiť. Možno sa on, teda niekto chcel preukázať nejakú mimo svetlo, možno aj zavazne, že presne, či už to nie je nejakú, ale... Čo považuješ za najväčšie nedostatky tohto internetu? Nedostatky? Aha. Tak ja som si to zaspokojná, lebo myslím si, že sú dosť milí ľudia a že vieme sa toho ľudia, to je dosť ľudí, lebo keď sme pedagogici, tak vtedy sa dá všetko vyriešiť, všetky nedostatky a za ten mesiac, že som tu, ja som tak spokojná, možno, že som pani taká veľmi chodila, alebo neviem. Ale každopádne všimla som si, že teda to nemám pripojenie na internet, ktorý som možno nevylepšila. Alebo neviem, keď som čítala tie kandidátky, tak aj tá kolejná teda, čo tu chybí, tak by to možno bolo fajn. Neviem. Bolo by fajn si myslieť aj také ankety medzi toľkou, medzi miestami, ktoré tu bývajú robiť, aby sa to zistilo. Čo viac nákladov, to by lepšie sa to dalo. Čo lepšie. Ako by si to vedela zmeniť v rámci svojich právomocí v pozícii kolónie rady? V rámci svojich právomocí? Kolónie rada nemá nejaké extra právomocí, čo sa to týka, že to nemá, neviem, či tak to chce, ale to bude. Ale myslím si, že keby fakt nie len, že by čo si byli šiesti, ale keby všetci chceli niečo, neviem, to už je fakt jedno, či už to pripojenie na internetu to, a fakt by to vedela aj vedenie, že fakt to študenti potrebujú, je to dobrá vec, že nie je to drží niečo, no tak ja si myslím, že spoločne by sa to dalo postaviť. A vedela by si nám vymenovať také právomoci na kolónie rady? No, mám právomoc. Posnažím sa rozpustiť pekný hluk. Na chodbách, alebo to. Ale tak samozrejme máme tie stretnutie s SKM celkovo, viem, že sú nejaké stretnutie 2 razy do roka, no tak tam by samozrejme dá sa to stretnúť. Ale nie to vyššie právomoci, to neviem. Dobre. Minulý týždeň tu bola tá veľká kauza s tými palmami. Študenti si na jednom nemenovanom poschodí vyzdobili kuchynku palmovými listami a vedením to veľmi sa pekne zatrhlo. Aký máš ten postoj, mali by študenti právo vyzdobiť si kuchynku ako palmovými? Ja som postrehla túto kauzu. Bolo to veľmi zaujímavé, lebo ja si myslím, že ako dobre, je to také asi netradičné, neviem, že či už to tu niekto takto skúšal palmovými vyzdobiť alebo aj s čím iným. Ale každopádne, my sme sa tiež chceli dohodnúť, ako ktorí sme to teda doniesli a bolo to hlavne aj z našej strany, že sme chceli po tých 2 dňoch tie palmy všetky vyhodiť, aby sa to tam nečilo. A chceli sme sa dohodnúť, tak ale to dalo sa. Ale myslím si, že každopádne študenti by mali mať aspoň nejaké slovo voči tomu. Ako samozrejme, treba sa dohodnúť, ale zase, keď sme boli aj zavedení vtedy, tak bolo striktné nie voči nám, bez šance, či už sme proste snažili sme sa to palmy nevieť, tak aby to tlačky palmy nevývajte. Ale myslím si, že by to mali nejaký pomoc. Prečo sa nechcete lepšie vyhľadať? No, vedenie internetu sa veľmi striktne vyjadrilo, že si to neželajú, myslím si, že vo svojej pozícii kolónie rady by si to bola schopná zmeniť aj v prípade, že je vedenie veľmi proti tomu? No sama určite nie, lebo keď bola celá kolónia rada za, ale teda aj vy všetci, čo ste pomôžu. Ja si myslím, že áno. Predtým to povedala alternatíva rozširovania právomocí kolónie rady. Myslíš si, že kolónie rada by mala mať právomoc vylúčiť študentov z tohto zariadenia a zachytila ich? Ja si myslím, že by to nemala mať právomoc kolónie rada, lebo jednak nás to je 6 a pochybujem, že vieme to vždycky objektívne zhodnotiť, čo sa stalo. Predsa to vedenie, že má to podstatnenie svoje. Takže, neviem, ja si myslím, že tak, ako to je teraz nastavené, tak tiež je to dobré, ale neviem, možno v priebehu ak budem zvolená, tak zistím, že nie tak by som chcela viac, ale zatiaľ si myslím, že je to dobré nastavené. Takže teraz sa môžete pýtať vy kandidátov. Já bych nejprve chtěl vyjádřit podporu v kandidátu číslo 6 Marcelu Jungovi. Je to zase třeba těch senátorů, je to hlavně moje třetí volba. Pan Jung je vlastně jediný kandidát, který mě svou kandidátkou vyloženě zaujal, protože prosazuje poměrně standardní věci a poměrně rázně je prosazuje. To mě opravdu zaujalo. A dál mám 2 dotazy. Nejprve jsem se chtěl zeptat, jak se stavíš k porušování nočního klidu. A respektive, jestli by se bylo pro nějaké normativní ustanovení pod SK nebo kolegyní rady, jak by to bylo upravováno, jak by se mělo jednat, jestli by se bylo vhodné třeba ve 2 hodiny opravdu
chodit a sednávat byli na těch chodbách, kde by ty studenty rušili, protože jednak chápu, že někteří studenti se chtějí bavit, ale někteří studenti opravdu musí studovat a někteří ráno stávají a studují vážně důležitější obory. Normativní ustanovení už tady je. To je ten problém. Je to v rámci smlouvy, určitě tak. Normativní ustanovení o porušování osobního klidu ne. Ta existují, to není třeba zavádět. A to, že za ně jsou nějaké postihy, to už taky existuje, to taky není třeba zavádět. Ale to, že se to porušuje a to, jakým způsobem se na to dohlíží, je jiná věc. Jestli by byl ochoten ve 2 ráno, to je ta správná otázka, ale jestli by byl ochoten ve 2 ráno tam chodit, je pravda, že přece jenom všichni, jak tady jsme, tak jsme jenom mezi ve 2 ráno, většinou pokud už chceme spát, tak už jsme po sprše, nejsme oblečení v nějakém normálním oblečení, ve kterém bychom tam mohli vejít a působit důstojně, k tomu, abychom tam využívali pořádek. Takže bylo by dobré doložit preventivně. To znamená, že pokud možno, já věřím, že vysokoškolští studenti, jak tady navrhovala, to jsme velice líbilo kolegyně tady, jak navrhovala, aby na to panovala nějaká dohoda, aby se to hlásilo předem, aby tam prostě byl nějaký kompromis. A pak třeba není to ani třeba řešit, ale pokud prostě někdo si ráno po půlnoci nebo vědu ráno si myslí, že začne mlátit židlema, do toho hrát na kytaru, řvát jak na lesy, tak si moc dělat nedá. A pak je třeba teda stávat, je to nepříjemné, a pak pochopitelně, když je to nepříjemné pro tu radu, mám obavy, jako to pro mě bylo nepříjemné minulý týden, mám obavy, že pak ten třeba i přístup té rady by mohl být také o něco méně příjemný, než se to řeší takhle v klidu, skoro až akademickou formou, když tady prostě je možnost, která byla nastíněná, možnost kompromisu a možnost dobře umožnění nějakého studentského života, ale v rozumných mezích, aby ti, kteří se chtějí bavit, se mohli bavit a ti, kteří chtějí normálně spát a studovat, mohli spát a studovat. Ale samozřejmě, pokud by to bylo nevyhnutelné nutné, tak je asi třeba tam nevybírám se spát. Potom můj dotaz se nechal domluvit, směřoval spíše k tomu, jestli by se bylo pro vydání nějaké interní normativní instrukce, která by stanovala určitý čas a potom by byl konec. Potom by hrozilo to deliktní způsobilost pro ty studenty, volání policie a takové věci. Jestli by to bylo pro tohle. Například víme, že 10 hodin pro tyhle studenty asi není úplně jiná doba, ale jsem to měl třeba 11, 10, 12. A můj druhý dotaz byl směřován k tomu, že jako jediný kandidát se vyjádřil pro prodloužení pravomocí kolegní rady a i de facto tu možnost, tu pravomoc vyloučit studenta. Já se domnívám, že takovýhle krok by nebyl bezplatný, když se studenti jako skupina ubytování vzdali určité části své pravomoci a směřili právě kolegní rady. Myslíš si, že by takové další pravomoci měly být uvolněny pro kolegní radu a jaké by to bylo případně? Já se předtím omlouvám, že jsem původně skočil do dotazu, myslel jsem, že už byl ten první dotaz. Já jsem říkal, že byl dva, nebyl jsem pouze jednou. A že druhý nastavím potom, tak to se omlouvám, potom nechyba. A teď ještě, jak jsi měl dotaz, ano, správně, měl si dotaz na ty hodiny. To znamená, ano, teď máš pravdu, že to chvíli je to stanovené na 10 hodin. Jestli by bylo možné nějakým způsobem kompromisně to řešit, určitě je možné se posadit a řešit i třeba výjimečné, řekněme, jak navrhovala kolegyně, že na určitém místě a ideální asi tahle společenská místnost určitou dobu výjimečně dojde třeba k tomu, že se to protáhne i do rána. Ale v nejhorším případě výjimečně předem se to nahlásí, pořád se nebude mátit sídlo, ideálně a tak podobně, ale pak to je možné řešit. Jestli nějakým způsobem posouvat tu 10. hodinu na 11. nebo půlnoc, určitě by se taky o tom mělo pobavit, za mě určitě ne o půlnoci, podle mě, ale to je jenom můj názor, to by chtělo širší konsenzus, jak v rámci kolegní rady, tak mezi studenty. Pokud je o rozšíření pravomocí. Moje vize je taková, jak jsem říkal, taková kolegní rada je jediný volný problém. Já věřím víc kolegní radě, než vedení SKM, mimochodem v našem případě to jsou zase v podstatě 2 lidi, paní Rozsěková, tuším jsem s paní Sislovou, to jsou 2 lidi, jestli do toho mluví recepčník, tak by to byly 3, ale ten dobře. Já bych ještě dokončil odpověď. Takže z mého pohledu víc věřím kolejní radě, ale bylo by třeba tam byl ty 3, když tam je jenom jeden, určitě si myslím, že by bylo třeba zavést systém, ať už doplňovacích voleb, nebo v podstatě nás tady teče z kandidátů, takže pořád, když by byla zvolená kolejní rada a všichni 3 se v průběhu roku odstěhovali, tak by mohli ti 3 tam normálně systémem, jaký funguje teď v poslanecké sněmovně, být dodelegováni, protože prostě byli 4, no tak bude první, když se 3 odstěhovali a tak dále. Takže pořád ještě, kdyby se všichni 3 odstěhovali, tak máme pořád 3.
třeba ten systém, aby ta kolejní rada, jakkoliv je to možné a dokud je to možné, pod ty 3 neklesla, a pak není tady možná obava sloupání moci do hlavy a tak dále, jak nastínil kolega. Kolejní rada funguje jako kolegiální orgán. Jasně, ale jak tady nastínil kolega, když je třeba 2 odstěhový zbyde jeden, tak aby se tomuto problému předcházelo. Ale já si myslím, že vždycky je dobré, není to v podstatě ani třeba tolik využívat to nějakých těchto zvýšených pravomocí, obzvláště v této extrémní rovině vyhazování nějakých lidí, ale pokud to není vážně extrémní, se tuším vyhazoval nějaký student, který tady střílel s tím učit. Tak to asi tam by na tom panovala docela široká schoda. Ale je třeba už jenom to, že ta kolejní rada tu pravomoc měla, posílilo její autoritu. Když tam prostě přijde kolejní rada, ráno ve 2, zřizovat pořádek, když veškeré kompromisy padnou, pořád prostě jsou lidi, kteří porušují pravidlo, přestože se nastaví, a to i formou kompromisní, která bude většině vyhovovat, tak prostě tam přijde a ten člověk bude vědět, že když už tam je, tak ho může na místě vyhodit. A ona ho nemusí k tomu přistupovat, ona by si tomu většinou se ani nemusela přistupovat, neměla přistupovat, ale to, že má ten vlastní fakt, že má pravomoc, by posílili autoritu na místě a pomohl by rychlejšímu řízení pořádku a rychlejšímu postupu vyzvání nějaký to může vyměnila jinou bázu si na nízká. Já si na to řeknu. Kolegy, jak to? Ešte by som to, prosím vás, odpoveď pod 10 minút, dobre? Tak časové Mám tam iba jednu pamäťovú kartu. Časové omezení tu není, já jsem se snažil odpovědět komplexně, ale myslím, že se vešel. Já mám dotaz, jestli... Počkej. Možná já se ještě chcem opýtať, že teda áno, ja som tiež za to, že teda nie je podľa mňa správne, aby sa teda robil hluk až do rána len keď budete spať, ale zase treba to držať v tých normách, že teda fakt žijeme na výške a treba fakt treba aj užiť trošku, proste chcem fakt niekde posiedeť teda aj tie kuchynky, aj čo už napadala do spoločenskej miestnosti. Ale každopádne spomínal si, že takéto akcie bude treba nám hlásiť. No, ale ja tomu celkom nerozumiem, lebo napríklad stáva sa podľa mňa dosť často, že študenti proste sedia v kuchynke, bavia sa a proste ten hluk tam vznikne spontánne, nie, že proste dobre vyplánujeme nejakú akciu, švenku alebo... A čo v takomto prípade? Proste prídeme dole na drabnicu, robíme hluk. Takový případ... Můžu navázat? Ještě. Jeden kandidát chcel zadať. Já bych ještě dodal, že kdyby byl vlastně úplně nějaký problém, tak sami studenti mají právo vlastně vyloučit člena školní rady, když se udělá nějak něco ve stylu referenda a poté se to vynesme. Takže jako dá se s tím něco dělat. Tak já nevím, jestli mám reagovat na to. Počkej. Tak, můžu kolegyně ještě tady pokládala otázku. Sice to má zase odpát, ale pokud teda k tomu jde spontánně, je to problém. Ty studenti by si měli snad co nejdřív ideálně uvědomit, že prostě jestli tady se nastaví nějaká pravidla, tak by si měla dodržet. A v nejhorším případě, jak jsem říkal, přece jenom někdy může být k tomu, že někdo ta pravidla poruší, tak pak tam teda někdo z té kolejní rady nebo kolejní rada přijde a nějakým způsobem to bude řešit. Ti studenti by si prostě měli, doufám, že pokud to vznikne spontánně, ještě předtím teda říká, že nenakoupíte na alkohol, tak ještě nebudou moc opilí pravděpodobně, tak to vznikne spontánně, tak budou schopni střízlivě uvážit, že jestli je ráno a spontánně začnou mlátit židlí, jak si o zem, tak to ruší a někdo si chce spát, tak to se spontánně ukončíme, řeknu si, pánové, tohle není správné, tady prostě nemůžeme dělat takový hledu, protože je ráno. Možná ve 3 odpoledne se to dá, ale Tak já mám teda jako jednu konkrétní a obzvlášť jako na ty židle mlátivou otázku. Jestli se zvažovala někdy možnost, že by ti lidé, kteří hodají mlátit těmi židlemi, vždycky, když s tím začnou šli sponzorovat ty lidi, spojí kolem, bydlí kolem nich, tím, že by jim jako rozdávali špunty do uší. je to zajímavá otázka. Já už jsem si napsal na seznamu, abych si je přivedl. Nicméně jsem myslím na svý blbě, takže ve 4 ráno je to pořád problém, protože si myslím na svý blbě, stejně jako psala teď už víceméně bývalá kolegyně Sevelová, že si špinky nemusíme. Nicméně nebylo by se asi řešení, aby byl klid, pokud se kompromisně nějak dohodne, že prostě ve 3 ráno se židlema nemlátí, tak prostě ve 3 ráno se židlema nemlátí. Jako já už nevím, co na to víc, protože pokud se něco dohodne, a dokonce většinově dohodne, a nedodržuje se to tak, jak je to možné zažít,
Vždy sme tu moc zostali, že sa bavili o fanpage. Chceš na to odpovedať? Já k tomu nemám informace, já jsem ji nevázal. Ani jsem o tom neprosil. Já jsem pouze vydal stanovisko, že potřebujete v rámci slušných městů nějakou diskuzi minulý týden, tak to tomu nějakou. Dokonce se tam účastním No pýtajte sa, máte to možno, máte to všetky. Máme tu ještě další. Ja by som mal na teba ešte jednu otázku. Nie na teba, ale čo bola tá siahodlhá diskusia. Nemyslíš, že tvoj postoj ťa pripravilo nejaké voličské preferencie? Je to možné, jak jsem vám to odvodňoval, ten den skutečně tím, že jsem byl absolutně vyspalý, protože jsem stál ráno asi v 7 hodině a do čtvrté tam byl hluk, který jsem se v podstatě nevyspal. Tak jsem jsem stával, takže jsem byl vyspalý, což do určité míry zvyšuje moji nepříjemnost a myslím si, že ne moji. To je asi vždycky pochopitelné. A na druhou stranu jsem jasně zmiňoval, a to tady můžu zopakovat znovu, že pokud bych dělal prezidentskou kampaň, byla věci jiná. Tady prostě se snažím být upřímný, pokud se to lidem nelíbí, nemusí mě volit, já se myslím. Pokud se tady, jak kolega Tebu zmínil, prostě ten můj přístup lidem líbí a já už mám prostě na Facebooku chodí zprávy, kteří mě chtějí volit. Ty třeba dneska nejsou, protože být nemůžu, ten čas nebyl, ten čas sice mi se hodí, ale ten čas jinak nebyl úplně nejlepší asi a hlavně den, ale takže tak asi máš pravdu, ano, ale v tu chvíli jsem to nebyl. Nemyslíš si, že to ospravedlnenie je trošku na mieste, pretože kolejní rada väčšinou rieši problémy vtedy, keď niekto zobudí? Já bych to písal. Ale doufám, že by se podařilo nastavit systém, jak tady navrhovala kolegyně, který by větší části, neli většině, neli ideálně všem, ale to je ideál, to jsme větší části. Takže to je, ale říkám, kolegyně má 3 členy, tak bych tam nemusel pozávět. Otázky? Nikto nič? Mal by som jednu. Kritizoval si páčenie na schodoch. Myslíš, že to poschodia? A ak by si mal iné riešenie, na tom som nemusel chodiť dole a zároveň nemusel páčiť na schodisku. Těch řešení je několik, existují aplikací poradny, která je to řešení, které bych doporučil, já jsem pracoval jako preventista v tomhle ohledu, to znamená, jaký už poskytnout odbornou radu na pokoji, se o tom můžeme pobavit, jo, ale samozřejmě pokud někteří lidé nemají čas nebo ochotu tam chodit, tak existují výtečky formou Nekoret, nebo nechci dělat reklamu, existují i jiné, já znamenám Nekoret, než by bohužel reklama na ně byla silná. No pak existuje možnost sjet výtahem, netrvá to tak dlouho, přitom samozřejmě většinou pochopíte ve větší skupině, tak se pobavíte, že sjedete výtahem a před kolejem je to většinou neřeší. Ani já bych nechodil se dívat před kolej, si tam někdo nepoužívá, že ne, na to nemám čas ani návod. Myslím si, že ani další členové nedělali. Pokud je to marihuana v kuchyňce nebo v těsné blízkosti kuchyňky, je to trošku něco. Tak já si obecně myslím, že marihuanu nikdo nekouří, protože to není zákon. Já jsem se tak domníval do 15. září. Ale bohužel, realita zdá se na 9. poschodí, nevím jak jinde. No, otázky. Ja by som sa chcel opýtať, ako by ste, lebo bol taký návrh, že Prebieha diskusia. že bol taký návrh. Prosím? No, to dokončím, potom dokončím. Najprv otázka. A tá otázka je vlastne iba o tom, že niekto hovorí, že
tie rozpory medzi študentmi by sa dali riešiť tak, že sa to ako keby nejak dopredu nahlási, taká alba alebo niečo. No a zbytok, neviem, ktorí nechcú kaliť, asi vtedy nebudú spať alebo niečo, ale o to nejde. Skôr sa chcem opýtať, že alebo tak, mne to nedáva celkom zmysel, lebo proste na vysokej škole nikto nemá spoločne rozhovor. Nemám, že mám od 8 rána pekne 5 hodín, jak na základnej. Všetci skončíme, ideme do družiny a potom môžeme kaliť. Niekto má školu, ja neviem, od 8 rána, od 7:30 a niekto stáva na 3, jak ja. A teraz ja nemôžem kaliť v podstate každý deň, lebo niekto stáva na druhý deň. A ako by ste to riešili vy? A teraz prichádza tá druhá časť, že chcem sa počuť hocikoho, len nie teba, kámo. Lebo si už rozprával veľa, vieš. Chcel by som počuť aj Dobre, keď sa toto trocha utiší, vyjadrím sa k tomu ja. Bol tu návrh na tie štúpladovší, to je síce zaujímavý návrh, ale musím si uvedomiť, že ty si tu vlastne ako jednotlivec, prípadne malá skupinka a obmedzuješ tým pádom väčšiu skupinku ľudí a není to úplne ako ideálne. Ideálne by bolo, keby vlastne jasne môžeš kaliť, ale keby si to udržal tak nejak v rozumných medziach, že keď si zavriem dvere na izbe a aj dvere od bunky, aby som ťa moc nepočul, bolo ideálne vôbec. Ja to nemyslím tak, že teraz mňa niekto obmedzuje, lebo nemôžem kaliť, len som sa chcel opýtať, že ako by ste riešili to, že každý môže niekedy inokedy, ale každý by zároveň chcel proste, lebo... Jasné, kaliť? Nie, kaliť sa môže, jasné, ako, s tým není problém. Ťažko povedať, no. Jediný problém, ktorý tu vzniká, je, že vy reálne obmedzujete ostatných ľudí, ktorí chcú spávať. To, že chcete s niekým piť do 4 rána, jasné, ale keď sa budete smiať tak, že vás budú počuť do 4 poschodia nižšie, tak to už není úplne ideálne. Ak sa niekedy ideálne ešte tento rok, ale silne o tom pochybujem, som dosť pesimista, táto spoločenka nejak odizoluje. Tak keď budete chcieť byť do 5 rána hore a chcete tu počúvať pesničky, tak verím tomu, že sa to tu bude dať, lebo to bude trocha odizolované a nebudete nikoho rušiť. Ale zatiaľ to musíte udržať nejakých rozumných medziach, aby sa aj ostatní spali. Dík. Ja taký som takový, Dúfam, že nejdete fajčiť. No čo, už fakt nedá? Ja sa spýtam. Pýtam sa Michala, že čo z tvojej pôsobnosti v rade, čo si vlastne spravil? Zaujímavá otázka. Reálne to toho moc nevidíš, ako som povedal, Kolárnu, za ktorú som vlastne bol najviac. Tu nám povolili samozrejme, ale ešte sa výstavu nezačalo. Oficiálne stanovisko je, že sa začne v momente, ako skončí rekonštrukcia kolejí. Ďalej sme sa snažili o prístup na telocvičňu, ktoré je tu vedľa a do ktoré vlastne nemôžeme mimo vyučovacích hodín, ak nemáš zapísaný nejaký predmet, tak máš proste spolu. Čo je podľa mňa dosť škoda, o tom sme sa snažili. Bohužiaľ, tam sme narazili na problémy s postojom športovej fakulty, ktorá má momentálne telocvičnú prenajme a je dosť problém nejak sa s ňou dohodnúť, akým spôsobom sa bude evidovať, kto tam píšel. Keď sa tam niečo stalo, tak oni vlastne nemajú žiadny spôsob, ako to doriešiť, nemajú ako zistiť, kto tam bol. Toto sme sa snažili riešiť priamo s teraz si nespomeniem, že mám meno ani na funkciu, ale s istou pani. Pani X, nazvime ju pani X, ako povedal, ktorá by nám podobné povolenie mohla dať, ale narazili sme na tie problémy, ktoré už som spomínal, takže to nevyšlo. To budeme ďalej riešiť už vyššie s vedením kolejí, pravdepodobne prípadne s pánom rektorom športovej fakulty. To bude ďalej riešiť. Dekanem, pardon. Čo sa ešte riešilo? Riešila sa posilovňa,
Jedné sú nám samozrejme tiež námietky. Preskávam tak vyzerá to, že baví namietať, samozrejme v tomto není, ale oficiálne stanovisko bolo, že nie sú peniaze na dovybavenie. Povedali nám pôvodne, že isté dovybavenie je možné. Keď sme ho žiadali, bolo nám povedané, že už možné nie je. Máme o ňom požiadať na najbližšej schôdzi, ktorá, ako som spomínal, tá dohra asi na mesiac, ešte není presný dátum. Ak by to ani tam nedali, tak by som to riešil, by som tak hovorovo povedané otravoval tých ľudí viac. A teraz bol fakt problém v tom, že to proste nebolo v tom rozpočte. Neviem, či sa riešilo ešte niečo vážne. Väčšinou len poriadok na kleji, aby sa to dalo žiť. Já bych měl navazovat, že třeba na Michala. Zvažoval si, že by bylo třeba vhodné, kde by nemohla třeba nějaké finanční prostředky, které by mohl dát takovou moc. Protože nás teď se kolik je studentů na koleji? Na koleji studentů přibližně 430. 400, kdyby každý třeba uvolnil 100 korun, tak si myslím, že koleji by měla jiné majetkové prostředky a mohla by nějakým způsobem ČSK. Ale to, že SK teďka provádí milionové kontroly konstrukce, tak si myslím, že by mohli být taky schopni uvolnit nějaké peníze, což by studenti tak sami osobně. Jasné, ale to je zase ten problém, že aby ste mohli voliť do kolení rady, tak ich nepotrebuješ. Nikto ťa v podstate nekontroluje. Ak by kolení rada disponovala nejakými prostriedkami, musela by sa zaviesť aj nejaká kontrola, na čo tie prostriedky využíva. A to by bol podľa mňa dosť problém. Teoreticky by to šlo. Nápad to rozhodne nie je zlý, ale v podstate to isté sa dá spraviť, ak sa študenti rozhodnú, že sa zložia proste napríklad na tú posilku. Ako som hovoril, ak by sa napríklad do tej posilky, že by sa proste nenašli tie financie, lebo SKM sa disponuje samozrejme dosť veľkými čiastkami. Problém je v tom, čo je ochotná na svojich študentov vynaložiť, teda na svojich ubytovaných. Tie finančné prostriedky sa samozrejme dajú vyzbierať. Ak by sme to chceli od každého študenta 100 korun, tak by som to už považoval za istú formu šikania vlastne. Napríklad nikto nechodí do posilky, do tej posilky chodí, ja neviem, 20 ľudí, možno 100 ľudí, nechodia tam všetci. Jasné, ale to už je v podstate to vyzbierať. Ja určite nie 100 korun, podľa mňa iba nejakú symbolickú časť 10, 20, 30 korun. Ako keď majú ľudia za posilky niečo zlepšiť, tak ako to riešila tak. Při 400 lidech máš 40 000 při takovéhle části, což je docela slušná částka. Se kterou můžeš nějak pracovat a už máš nějakou váhu, pokud máš takovéhle peníze. Ale když jste... Bylo by to problémé. Já nevím, kolik se lidí ze 400 by odmítlo tohle. Ale když se vám vybral, tak nikde není možný vyhovit všem lidem na té koleji, že? Niekto chce zlepšiť niečo v posilke, niekto chce niečo v izbe, nejakú skrinu alebo... Tak můžete dělat konkrétní výběr peněz na určitou akci cílem, nějaké referenda. Jasné, ako povinnosť vyberať od niekoho napríklad za tú posilku. Samozřejmě povinnosť to nelze vložiť. Aj keby to bolo možné, tak som to rozhodne nerobil. Filip Čotka ešte z minulého kolení radov založili posilovňu s tým, že je vlastne zadarmo. A teraz, že by sme na to vyberali peniaze, mi príde určite povedané nerozumné. Samozrejme, ak sa študenti chcú zložiť napríklad na tú posilovňu, ktorú stále dookola umiela, tak to možno je, ja som samozrejme za, niečo podobného by určite prospelo, ale nejako povinnosť. Ja by som bol z trošku iného súdku. Ty si bol tak teraz v kolení rade a možno aj na ostatných. Tá situácia, keď proste na 9 ráno, ako najskôr sa spí, zabúcha tam vedenie, nikto neotvára. Neviem, vždy keď sa zabúcha, nikto neodpovedá, že sa nejde dovnútra. Oni tam vôjdu dovnútra, aj keď sa to ľudia neprajú. Čo by ste s tým robili? Oni ti nemôžu ísť dovnútra. Oni by môžu do izby. Teoreticky ti môžu vliesť do náhodnú, tá spoločná, čo je bunka, lebo tebe z zmluvy nevyplýva právo na nejaké súkromie. Teoreticky. Na to som sa vyjadril. Tebe zo zmluvy vyplýva právo iba na lôžko, na nič iné. Toto už sa riešilo, teda nie na vlastne spoločnú kuchynku, teda
stavbu. Toto už sa riešilo v Billy Púčotka s minulou kolejnou radou, nie som teraz ešte robil sám, ale s minulou kolejnou radou do zmluvy pridal dodatok, že do IVF môže vedenie kolejí vstupovať iba s prítomnosťou jedného člena kolejnej rady. Ak sa ti toto deje a máš s tým problém, tak sa rozhodne sťažuj, budeme to riešiť, ale pravdepodobne individuálne, lebo to zbyrodne máme. Tak už se musím dostat do toho stolu. Mně osobně se stalo, že jsem odešel jsem na školu, pak jsem se tam vrátil a měl jsem tam hodně věci jako pokoji, takže zjevně museli vyvlézt do zamčeného pokoje. A když jsi si to vymohl? Měl jsem tam klíček ke stolu. Což si jste od nich pěkný, akorát že jsem vlastně. Ty máš klíček ke stolu? Jsi normálně. Ale vlezli mi na pokoj, to je ten principiální. Ta šéfka ešte kdo si neviem, bol som spolu rokov zaspatý a začal ma tam učirovať. Ja už dodal som to zločil a začal ma zaspatý. Ani som mi nepovedal, že boli sme poriadne do utrání, no tam som. A za čo ti nadal? Vraj, že to bolo nejaký bordel, čiže početky, ale to sme tu ešte ukázali. Toto by rozhodne robiť nemala. Zastať to, čo to dorieši reklamná. Ja by som ešte chcela povedať, ja som strašne šťastná, že ťa vidím na život, ty si bola taká mytická bytosť. Je to príjemné ťa vidieť na život. My sme to riešili s Ríšom minulý týždeň, že či si ťa len nevymysleli, aby minulý rok mohla byť kolení rada. Ríšo síce není úplne najhorší s počítačom, ale že by sa mu podarilo niekto ísť a dať tam nejakú fiktívnu No potom sme ťa vystolkovali na ISA, že asi existuje. Ďalšie otázky? Už nikto nič? Že Wi-Fi na čím sa dalo stráviť? Že? Prosím? Wi-Fi sa dalo stráviť. Spoločenke či na celom internetu to bude problém, lebo... Na tvrdého to týkalo. No jasné, ale na tvrdého sa to projektovalo troška dlhšie. Tu je problém v tom, že provider, respektíve nie provider, ale človek, ktorý má zmluvu o práve internetu, čo by som povedal, nie je úplne za tie dobré. Bol by tu hlavne problém s tým, že by si nemal ako za ne platiť, tým, že si platíš na internet. V podstate už si za ten internet platia všetci, takže časom by sa to doriešiť mohlo. Časom rozhodne, ale sú s tým dosť problémy. Hlavne, ako som hovoril, znova sa opakujem, nemá potom SKM, ako možno to si za ten internet platí, ak toho vlastne nevyužíva. Ale keby sa to vlastne zaviedlo ako nejaký jednodenný poplatok, tak by som to videl z reálne. Každopádne problém by bol, keby niekto bol vyložený proti tomu, že by chcel platiť na internet, napríklad, že nemá domu. Ale neviem, či tu vôbec niekto taký na to je. Já tady mám vážný dotaz. Já mám teda dotaz na všechny a chci jenom, aby se mi přihlásili. Kdo by byl ochotný nebo chtěl by a má to i v plánu bojovat za to, aby se oficiálně smělo hýbat s nábytkem. Po případě, že tam přijít něco vlastního, namontovat si tam, odmontovat si tam, dělat si prostě, co chcete a ne, že se prostě oficiálně to zakázat dělá. Já klidně, ale potom by samozřejmě by se to muselo jít do původního stavu v tom, kdyby se ukončilo ubytování. Takže jenom 2? Ja s tým principiálne problém nemám. Ale akože podľa mňa určite nie nejaké veľké zmeny, lebo tá extrémne výzvy máte přece len na rok proste, a určite nie je tam klipce dávať, alebo také veci, ale určite iba z nábytku by sa malo proste. Nechápem, že si to Já bych to taky rozdělil z 50 na 50. Mívání, to je přiváženo vlastně nábytku, já v tom problém nevidím, to kontrola hodně chabá. A nějaké přimontovávání, odmontovávání, zvlášť táborský, to bylo asi možná. No také, čo sa už nedá zmeniť, to nemá. Ale to všechno se dá změnit, tam myslím, že nějaká sádra. Keď to potom až dáš do toho nástavu, tak to sa má. Výborně, tak já Nikto nič? Žiadne otázky? Tak asi ďakujem kandidátom za účasť.
Posledná šanca. Posledná šanca. Už bude volebné moratórium. Ja ešte na vás. Ticho. Aby ste si nemysleli, že sú proti Chodboviciam. Sú za Chodbovice. Len tak akože niektorí ľudia chcú spať, tak ako hlavne, že by boli ohlásené. To by bolo pre mňa najlepšie. A keď už náhodou je ako nejaká neohlásená, tak ja sa stane, že Ja si ťa máte správnu cestu kandidáta cestu. Ešte otázka. Si říkal? Voľte správnu cestu kandidáta cestu. Áno, budeš. Počkej. Takže mesiac preto si nazdávate, už niečo neposlal. Hej! Akože ja si vôbec ako do mesiac dopredu neplánujem, že idem niečo oslavovať, alebo sedieť si, to je prvá vec. A ako druhá vec, napíšem to na kolegovalo, že bude vtedy a vtedy Chodbovice a oni tam napíšu, že nie a ja že dobrá, alebo... Nie. Pre mňa je dôležité, aby o tom ľudia vedeli, aby sa mohli napríklad keď má niekto možnosť napríklad testať inde, alebo niečo také, vieš, že keď vieš, že zajtra budeme piť, to napríklad. Alebo bude taký ľudia, ktorí nechcem, aby tam prišli. Chtělo by asi třeba si zajistit, se pokusit zajistit a ideálně si zajistit souhlas lidí, který by si to mohlo nastoupat, co je ideálně. Ako písomný ústný, alebo zmluvu, Asi ústní, pokud to popřou, tak předpokládám, že k němu nedošlo. A nahlásit to na tom, že ten, když se to rozvíjí kolení rada, rada by ještě měla možnost to nějakým způsobem domluvit se s organizátory předem na nějakém průběhu poměrně nejlepší. Dobre, môžem iba ja jednu ešte vec. My mám tu druhý rok, ešte nikdy tu nebol tak strašný problém s nejakou party. Minulý rok, prvý mesiac, to boli také kalby, že proste... Akože, fakt. Ale také kalby, to boli ešte ani jedna taká nebola, jak minulý rok boli prvý mesiac, každý druhý deň. Taká tu ešte ani jedna nebola a nikdy tu ešte nebol problém. Jediný bol teraz ten jeden, čo sa riešilo v tom jednom príspevku Marcelovom, hej, kde bolo 302 komentárov. Ale ešte ani raz sa to tu tak strašne, proste nikto s tým ešte nemal taký hrozný problém. Ja neviem, prečo sa teraz rieši, že som za Chodbovice, ja nie som za Chodbovice, a ohlasme a neohlasme. Veď ale ešte nikdy tu nebol takýto problém. Až takýto nie. Na začiatku roku bol problém vždy, chvíľu trvá, keď si... Až taký nie? Jasné, až taký nebol. Vždycky nejaký je a ide... Na začiatku minulého roka bol. Jasné, nechaj ma dohovoriť. Nechám. Každý raz s tým je problém, niekedy menší, niekedy väčší. Dosť to závisí od toho, či to niektorým ľuďom vadí. Napríklad, keď sa to dotklo Marcela, to sa to zjavne dotklo viac ako ostatných ľudí. Takže mu to vadí, tak to rieši. Keď je nejaká hlasná Chodbovica na poschodí, kde väčšina ľudí pije, Píšov spí úplne jak zabitý, tak to nikto nerieši, to nemá problém. Ja by som chcela tiež povedať, ako ten týždeň, keď sme mali aj party, ste mali niekto všim na 8, party na Ačku. Ja bývam na 6 a ja som nepočula nič. Ako tí ľudia môžu byť zobudení zo spánku, hej? A ja som nepočula nič za zatvorenými dverami, a bolo na 8 a na 6. Ako to potom môže, dobre, nejaká akustika, hej, že pani recepčná to počuje, až neviem kam, ale ako to ľudia počujú, ja neviem, až ty kokos do neba, to nie je možné. Ja som to na 6 nepočula, aby si to mali na 8. Na schodisku áno, ale na izbe. Jasne, niektorí ľudia povedali, že počujú lepšie ako iní. Skôr je problém v tom, že niektorým ľuďom vadí viac ako iným. Napríklad je tá Chodbovica a ty ležíš v izbe, ktorá je hneď vedľa ľudí, ktorí sa smejú, tak to fakt počujú. Oni sa často robili poschodí, keď vedia, že hore sa robia party, no. Však teraz je dosť asi iziet uvoľnených, alebo sa bude presťahovávať, ale ja neviem, či bude, nebude. Tak to presťahovať sa rozhodne bude, to hľadami nejako neoceníme. A keď bude presťahovať dobrovoľne, tak to možno je. Ale ak by si chcela na silu niekoho vysťahovať, pretože sa sťažuje na to, že tu ešte party, to by bude ako bolo. Ale to nehovorím, že vysťahovala tak, ako si rozmyslím, že bude vyhrať napríklad, alebo niečo takéto. Tak ja myslím, že ľudia to nechcú party, lebo väčšinou
ľudia, čo nechcú party, však to keď idem na internet, Já tak si dovolím z principu klidně přijdu pár hlasů, zase špatnou kampaní, jak tady už asi ale já si dovolím prostě z principu špatné tvrdit, že když my tady ve 4 ráno rušíme, tak řešení není to, že my přestaneme rušit. Řešení je to, že ty, kterým se to nelíbí, ať se přestěhují. Nie je to s tým zámerom, že ja a nie je to iba môj dôvod, že ja sa chcem zabávať, že mám právo na to rozprávať 4 ráno, ale říct prostě, ať se teda, jestli to tam slyší a je to třeba na vyšším patře, kde vidí, že je to častější, tak ať se přestěhují. To nelze takhle říct, aby ty, kteří teda ten problém nedělají, kteří nedošli smlouvu automatizovat řádně, tak jak mají, aby oni za to byli nějakým způsobem, nechci říct trestání, trest to není, ale prostě omezení, protože přece o stěhování a se mě nebaví se stěhovat. A nevím, jestli tebe, mě to nebaví. ale nehovorím o každom bezpečnom sťahovaní, hovorím na začiatku, reguluje sa ľudia na stresu bezpečnou cestráciu vedená z kolektív, napísať s ním pri výbere služby alebo pri niečom inom, tak toto podchodie je známe tým, že väčší keď chce byť na 9 dolára výkladu, tak proste to je ale zase ani ty nemôžeš prísť a povedať, nerozprávajte sa o 4 noci na chodbe, pretože mne to bádi, keď sa rozprávať môžu. Rozprávajte se, kde chcete, protože pokud se rozpráváte a já mám zavřený dvoje dveře, tak vás neuslyším, ale pokud tam je tady říkám kolega, teď nemyslím Michal nebo Filip, pokud tam převedete směrnice, takže je to slyšet přes dvoje zavřený dveře, mlátíte tam, říkám, že to dělají všichni, bylo to v tom jednom případě, ale doufám, že to nebylo. Když má prostě tohle bylo slyšet, tak ano, já jsem si myslel, tak no môžem jedna vec, k hlasnému smiechu jedna vec. My bývame o 2 izby od seba, navzájom sa počujeme, jak sa smejeme v bežný deň. Môžeme za to? No nemôžeme za to, lebo sa tak smejeme. A čo teraz ako? Ona sa nebude stiažovať na mňa, lebo ona sa smeje takisto nahlas, že ju počujem cez tieto dvoje smiech. A čo teraz? projednáme teda problém s lidmi na první místo. Sorry. Slyším, ale prostě vidíte, že ráno zmáte na celý kolo. Tak prostě opět. Stále sa, zlepčíka. To už je prostě debata, která tam přesně. Pojďme si říct, že ve 4 ráno prostě někdy lidí spát, tak prostě je to nějakým způsobem umyslí. A ešte mám jednu vec. To nebola pár, to bolo, keď sme sa spolu rozprávali v kuchynke, ten večer zase. Tak to nejako sa potom akceptovala z toho zrazu pár, lebo sme tam sa začali rozprávať všetci nahlas. Prišiel Rišo, s pani Vrátičkou, áno. Ale jedna vec sa mi páčila, jak on to riešil to štýlom, že nie, že rozpustíte to, poďte spať, lebo ja neviem, sú 2 hodiny, alebo 1, alebo ja neviem, koľko bolo, 1 hodina tomu. Bolo síce po nočnom kľude, takže nám povedal, že nemôžeme robiť hluk taký, aby sme niekoho rušili, ale povedal nám, že ja vás rozpustiť nemôžem, lebo zase je vaše právo, že v tej kuchynke môžete sedieť a rozprávať sa. Lebo on povedal, sám si to tak povedal, že keď si tam išiel, tak si nás nepočul. Ale tak to bolo aj v rámci toho. Ale teraz to tak chcem. Ale chcelo to tak, že by teraz popíjala, že tam bolo strašne. Keď som tam prišiel, ja nebol vlastne. To, čo mi pani Vrátička povedala, tak bolo, ja som to neriešil, či bolo nebolo. A potom som vlastne povedal, že OK, pani Vrátička zatiaľ vyšla, všetko sa to rozpustilo, ako som ja rozprával, a potom bolo. Hej, lenže ide o to riešenie, vieš, že teraz ty prídeš a normálne nám slušne povieš, tak ako tí ľudia majú právo spať, tak my máme právo tam sedieť a rozprávať sa, tak keď nám povieš, že dobre, musíte to skľudniť, lebo nemôže byť takýto bordel, tak dobre, chápeme, ale nepovieš nám, že to závesť na izby, lebo je nočný klub, lebo na to ani ty nemáš právo, a o tom ide, že proste, keď je nejaká aj party a je neohlásená a na tej party je bordel, tak
tak ale keď niekto príde slušne a rozpráva sa s nami spôsobom takým slušným a s rešpektom, tak my nie, proste nejaký človek, ktorý má trochu rozumu, tak nemôže na toho človeka vyletieť a povedať, že no budeme si robiť bordel a dajme si štetla do uši, lebo to je úpos. Ale možno, no ja nehovorím, že sa to nestane, ale možno, ale teda nemalo by sa. Tak jasné, že dobre, ukludíme sa, keď to nepôjde, pôjdeme preč, ale keď to pôjde, tak budeme sedieť i budeme chcieť také do rána. No tak, ale keď niekto to chce riešiť radikálnymi vecami, že no nie, teraz nepôjdeš spať, tak budeš mať z toho problém, tak to možno nejakú náhodou. Ja už som sa aj znalazol, pomyšľal fakt, že sú a sa ešte zatiaľ som nejak niečo podobné riešilo, takže ja kontaktujem a nejaký a takisto by som poprosil sa mladúka aj pre štyroch, ktorí prípadne ešte nejaký problém a viete o tom a neviete ako riešiť, tak poďte za to budú s vami riešiť. Poznám, že by som rada, že máte nejaké zvratné som to povedala, s nimi tiež vidím porozprávať, že raz sa nám stalo, že prišla konečná ako pani gratnička, aby sme sa utišili, že sme zvuční. Ja som ich zošli do izby a prišla na zakopať na izbu s tým, že sme zvuční a to už je niečo proste úplne... Kam sa máme ešte presne, keby sme na izbe, kam sa máme dať? Ale úplne všetko stále. S nimi mám nejaký ale to je úplne sfér, tam to sa nedá viac. A to sú, jak je na svojom lôžku, tak si môže robiť, čo chce povedať. Je na svojom posteli a vie sa. Tak to je nereálne. Ktorý keď ho nepopotrpí, jak bazilisk, tak môžu, ale tak tomu neviem. Ja tomu verím, pretože proste máme svoje skúsenosti. Ja tomu verím, ja. Ešte sa to povedať, nám aj zaujímavé, ani neprišla ani jedna sťažnosť od študenta, že by na niekto zaklopal, alebo že by nám napísal, alebo že pocíčil, že sme urušili. Akorát nám pošlo povedať na skúšky, že my urušujeme dáko. Možno mohla počuť, ale na to rádi. Ale ja neviem, ako ja nemôžem porušiť tým, že ma počuje. Ale ja riešil nám musím držať nejaký kľud, ale keď sa jej nikto nesťažuje, ak sa nesťažuje so študentom. Jasné. Niektorí bratmi ten hluk riešia o niečo viac ako ostatní. Oni hlavne tým, že je tu dosť divná akustika, na tú recepciu proste počuť viac, ako počuje niekedy overpoškodne nižšie na chodbe. Aj z izby. Z izby to ste museli byť fakt už, tak vás nepočula. Nechám vám to rozprávať. Jedna vec je, že niektorí bratmi to proste riešia, už keď to oni počujú. Druhá vec je, že niekto mohol prísť priamo za tou bratničkou, prípadne bratníkom a nie za vami. Dosť veľa študentov to nechce riešiť proste s tými, ktorí robia priamo hluk. Netvrdím, že to je dobré, na druhú stranu není to úplne ani najhorší prístup, keď sa bojí napríklad, že studky robia moc opití, že by mohli niečo spraviť, tak jasne, že pôjde radšej za bratníčkou. Úplne ideálne je, keď príde na kolení radov, ak nie sú 4 hodiny ráno, to by mi asi troška vadilo, ale ak je nejaký problém, tak myslím. Jasné, ak je nejaký vážny problém, jasne, zastavte sa, nejak to doriešime. A už som sa nikdy nevrátil. Ja som našla, že možno povedané bratníkom, že sa stačí nesúdiť zároveň, alebo že študenti by mohli si aj sami vyriešiť svoj problém, a nie že nám bratníky dávne, že ste nevyučovali, neviem čo. Tak to je jasné, ako hovorím, proste je lepšie, keď študenti buď sa dohodnú sami, že ma nemusí od 4. ráno chodiť, to je úplne ideálne, čo sa môže stať, že sa dohodnete, jasné, robíme to troška, snížime to, za 2 hodinky to rozpustíme, prepáč, dohodnete sa, nie je problém. Alebo príde za mnou potom, alebo za Ríšom, alebo niekým ďalšej kolegy rady, budúcej, teda ešte za Lietinou. možno aj za sebou s nimi mať inak. Pôjde, také mám stále, ste sa na tým môžu na buď prídete za nami, ale pak už to musí riešiť aj národy. Ja už mám asi také veľa hodín, lebo ja už neviem, kde som začal s otázkou. Ja neviem, kde som sa smerovať. A ja by som teda videla, že hovorím, že áno, veľmi spolužiaci večer, že máte všetko správne, že chcem to jasne. Jasne, chápem, ja si tiež v rámci medzi ja si tiež vás posledný na tom už aj na vás prišla, ako bola krajine, už nevedá prišla, vrátnička, že na prvolu, sme to samozrejme zistili, to je celá iba o
za tým človekom prípadne brať do toho. Ešte niekto niečo, či môžeme ísť spať? Taká, že ste vyšli.